dapat ang sarong member man kaya kumalaog, dapat ini-inform mo ako nga ni for every president, halimbawa may mga gusto magpresidente, na-appreciate ko sinda kapag mapaaram sa kuya na, "Oy, pres ngaya, RBP Abeng, gusto ko ngaya magpresidente kang JC Iriga." Na-appreciate ko yan, di ako makontra ka yan, pero mahapot lang ako sa inda kayan. Are you capable? Kasi dapat ano ka, mentally, emotionally, financially ready. Kasi, and physically ready. Financial talaga. No? Oo, kasi talagang gabing luwas kang kwarta. Now, di ko man pigdi-discourage na pagmayong kwarta of course, dapat maging madiskarte ka man. Pero, dahil man sana maghabon ning kwarta. Baka dahil man sana gamiton ng JCI para at least maghabon ning kwarta. Sana dahil man yan. Talagang Yun na siguro pagkasabi kong limitation na dapat gibuhon. Ang sarong member, president, past president, kung si Simon yan, na gibuhon na stepping stone ang JCI para maghabon ning kwarta.